telur larva. Trek. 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 Oh. Oh. Iya. Kandang. Om Juan, spotnya saya bantuin ngambil ikan lagi. Ini Om Juan, kandang kemarin. Akhirnya trek kandang lagi. Larva dekalur. Asik. Berhasil sebenarnya. Rilis kembali. Oh. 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 Di sini trek kita. Oh. Kecupannya. Oke, kita lihat kembali. Ikan hau ikan abang kermesis karena kepalanya mandek ke bawah.
bedanya kalau bihun panjang ini pendek.